Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta than abangpi Morom Phangchopi pensi birta nangpaklang pon-ikpo. Pini pherangke pen nangpale birta arjupon pame sinang. Kedamtang ningkan 2005 aningkan Phre 17 arni Charchim along Khetso Hiyan kacharvo ahut adai kavepin bang 41 a-Karbi atum aphan apran karmutdet aputhak arni ke-ik pusi Karbi arat do-an hokponlo. Lasi pini Satgaon KSA Branch Committee ahin pen pini Charchim Prisek chikimo mate condolence asai kedengpon. Arat do-an aphan aphrangsi neli nanglitum aphan neli methang men chinipo, neli men Longbir Inghi, nelitum dak KSA Satgaon Branch a-committee pen. Pini nelitum labangso Charchim Prisek kachikimo labangso asai kedengpon lake isi ilitum aphan, ilitum a-Karbi arat aphan isi ningduk meme arni athe kedamtang 2005 17 October labangso aningkan arni, hulangso ahut komane asong atum lapu hirilo, latum angbong kopine laso kachetonte dokoklo. Ilitum Karbi Anglong labangso arlo asong lapen akaprek Dimasa atum arlo asong angbong latum angbong kopine asong alam ketung labangso kachetonte dokoklo. Amat halatum angbong charvo saisai lo. Amat aphi abangke rong arat aso aphansi lamang kopi alam, lamang mane ridalo, mane nangpachehodalo. Labangso ajok halaso ahut Karbi Anglong arat lapen Dimasa arat isi ron thama do nangkoklo. Lapen halabangso aron thama kedo ahut ilitum Karbi Anglong arat kachinghon akorte ingjir, phisar phisar kadokave do-an isi alanglitum Diphu damji pu laso council bus dolo, halabangso council bus along dambom ahut alanglitum thang adai ave kechokche avepin pen alanglitum aphan Dimasa atum koka labangso aroi ahin pen bang pen masi hala non la jitu Charchim Prisek pu labangso adim along pasi inghongkoklo lapen alanglitum aphan kadokave la bus arlo kedo kadokave Karbi arat do-an itum kachinghon akorte ingjir do-an aphan apran nang-armut bi-etlo lapen neli hadak kachini ateng pulote halabangso Charchim Prisek alongsi amen a-list kadokave ta do lapen neli hadak ketheklong ateng pulote bang 43 do. Haladak lapu-an abangphu abangphi mane alanglitum apran dam nangkoklo. Lasi mane halatum TK News pen pini abirta lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.